Universidade da Paz kontra desizaun polítika sosa kareta Prado foun hamutuk 65 ba membru Parlamentu Nasionál. Fundasaun Leon Metin liuhusi Senadu Estudantil hamutuk ho estudante realiza konferénsia imprensa kona-ba desizaun polítika hola kareta foun ho marka Prado ba deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, ne'ebé Konsellu Administrasaun aprova ona osan sosa kareta foun iha diskusaun aprovasaun orsamentu ne'ebé hala'o iha tinan 2024. Reitór UNPAZ kontra desizaun husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, maibé orsamentu hirak-ne'e investe ba dezenvolvimentu infraestrutura báziku iha Timor-Leste. Universidade da Paz nia pozisaun klaru ne'e, kontra nafatin desizaun Parlamentu ne'ebé tau osan 4,2 milhões para atu hola tan kareta ba deputadu sira. Tanba ita haree deputadu sira-nia performa iha Parlamentu Nasionál ne'e, ninia volume servisu ne'e la todan. Ita kompara ho governu, señór Primeiru-Ministru loroloron iha rai-rahun laran tun hela iha ne'ebá. Sira ko'alia fiskalizasaun, fiskalizasaun ne'e deputadu ida mak horibainhira ita haree nia terrenu rai-rahun kona nia hanesan Primeiru-Ministru. La presiza, kareta ne'e, apa, Land Cruiser Prado la nesesáriu ba sira. Depois, deputadu sira Parlamentu mós la halo lei barbarak. Budu hela lei pensaun vitalísia ne'e to'o agora la halo. Ne'ebé agora tau tan osan ba be, atu hola kareta ba povu ne'e, ou hola kareta ba sira ne'e, nusá la tau osan ba povu sira hadi'a. Primeiru-Ministru loron hein hela kompañia sira iha be, estrada sira-ne'e, ponte sira-ne'e, para dudu para dezenvolvimentu ne'e la'o lalais. Deputadu sira mehi no hanoin de'it mak hakarak hola Land Cruiser Prado ba sira. Pajero Sport ne'ebé hola tinan hira ba kotuk ne'e seidauk, sira agora uza hela ne'e. Agora ne'e sira iha indikasaun forte atu hetan Land Cruiser Prado ne'e tanba tinan oin ne'e sira atu tun fali ba baze ba bosok fali ona povu. Tanba ne'e mak sira presiza duni atu hetan duni kareta ida-ne'e, para depois iha tinan oin ne'e sira bele tun ona ba halo konsiliasaun, ba bosok hela fali povu iha ne'ebá. Tanba sira haree katak kondisoens estrada iha territóriu ne'e sai problema. Kondisoens estrada problema sai problema. Deputadu mak la hatene servisu. Tanba ó mak aprova orsamentu sira hotu ne'ebé Parlamentu, governu lori ba aprezenta iha ne'ebá. Agora, se ó aprova tiha osan, depois ó la halo kontrolu, hanusá mak ó hakarak ezije tan para tau tan osan atu hola kareta. Ha'u hanoin buat ida ke la urjente, deputadu sira atu sa'e Land Cruiser Prado agora ne'e. Tanba deputadu sira-nia servisu saida sá? Loroloron tuur hela iha ne'ebá. UNPAZ nia pozisaun klaru katak 4,2 ne'e di'ak liu aloka ba infraestrutura báziku duké ba hola kareta ba deputadu sira. Sira aprova ona, sira obriga ona, maka haree fali forsa sosiedade sivíl nian. Ami hatete de'it hanesan ne'e. Se obriga, maka haree forsa sosiedade sivíl nian. Portavós Elderito Pinto Salsina husu ba xefe governu atu kansela desizaun polítika hola kareta foun ba deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, nune'e orsamentu refere investe ba setór produtivu sira iha Timor-Leste. Senadu Estudantil Universidade da Paz afirma pozisaun hodi kontra no la konkorda totál ho desizaun polítika infantíl no prematuru husi deputadu sira iha uma fukun Parlamentu Nasionál, ne'ebé hakarak sosa viatura foun unidade 65 ho marka Prado. Deputadu sira hetan tiha ona kareta ho marka Prado, inklui laptop, no mós direitu ba regalias oioin, hanesan subsídiu ba alojamentu, subsídiu ba tratamentu, subsídiu ba eletrisidade, inklui subsídiu seluk tan. Tanba kultura aat ida ne'ebé ida-ne'e la fó benefísiu ba povu, maibé husu atu investe iha setór produtivu sira ne'ebé bele fó rendimentu ba Estadu, inklui kria kampu de traballu ba joven sira. Tanba iha dadus hatudu katak Timor-Leste iha dezempregu ho porsentu 51, inklui malnutrisaun aas ho porsentu 47,1. Universidade da Paz husu ba Parlamentu Nasionál atu uza orsamentu ne'ebé iha hodi halo dezenvolvimentu ba hanesan infraestrutura báziku, hanesan estrada, bee moos, inklui eletrisidade ba suku no aldeia sira ne'ebé seidauk asesu. Senadu Estudante Universidade da Paz konsidera desizaun polítika ne'ebé Parlamentu Nasionál deside nu'udar aktu korrupsaun legál, tanba sira rasik halo lei no sira rasik aprova hodi uza osan povu nian ba sira ninia interese. Senadu Estudantil Universidade da Paz hakarak rekomenda ba Parlamentu Nasionál katak husu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, nu'udar xefe do governu, presiza kaer prinsípiu interdependénsia institusionál, hodi fó atensaun sériu ba Parlamentu Nasionál atu kansela imediatamente polítika sosa Prado ba deputadu sira. Husu ba Prezidente Parlamentu Nasionál no deputadu sira atu rezolve uluk kondisaun no situasaun reál povu nian, antes deside imi-nia interese ne'ebé demasiadu tebetebes. Iha fatin hanesan, estudante Universidade da Paz husu ba universidade no institutu sira iha Timor-Leste atu unifika sira-nia forsa hodi kontra desizaun husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál sosa kareta foun. Husu ba universidade hotu-hotu, UNPAZ hanesan ezemplu ida. Ita tenke unifika ita-nia forsa atu hatete ba mahukun sira katak ukun ne'ebé imi ukun, aproveitamentu ne'ebé imi aproveita, ne'e la justu. No ne'e la pró ba povu ne'ebé imi dehan imi reprezenta. Tanba ne'e, husi ohin, ami-nia pozisaun mak ne'e, komunikadu imprensa sei beibeik, kompostu husi fakuldade hitu ne'ebé mak iha, hodi ezije Parlamentu Nasionál katak halakon tiha imi-nia kutun ka virus aat ne'ebé da'et husi imi ba imi, da'et husi lejizlasaun ida ba lejizlasaun seluk. Tuir dadus ne'ebé iha, orsamentu ba akizisaun viatura ne'ebé aloka ona hodi sosa kareta foun unidade 65 ba deputadu sira hamutuk tokon haat resin, no prosesu atu sosa kareta ne'e iha ona Komisaun Nasionál Aprovizionamentu hodi hein prosesu ba konkursu públiku.